strength. Amen. Nehemia 8:10. Olioli i le Alii lou malosi lea. Na uso lau pese. I never lost my hope. Ooh, I never lost my trust. Oh, I never lost my faith. But most of all, oh, I never lost my grace. Iesu. Amene. Ia, viia le Atua i lenei afiafi. Ia, o le pese lena e aualofa atu ai, ia, le boss o le tatou polokalama, ia, le tuafafine ia Fina, ia, e amataina ai ma le tatou polokalama, ia, i lenei afiafi. Ia, viia le Atua. Faafetai i le Atua, ia, o lea ua faapena ona toe maua le avanoa i lenei aso. A, faapena toe tatou mafuta ai ma tatou toe faatasi ai i luga o le tatou polokalama e pei ona faatulagaina i Aso Tofi taitasi. Ia, e muamua lava ona sii le viiga ma le faafetai i le Atua, ia, ona o lona alofa ma lona agalelei, ia, ona o lona faamanuiaga ia te oe ma au i lenei aso, le gata foi lea faapea lenei vaiaso. A, faafetai i le Atua ona o le ola ma le malosi o lo o maua pea. Faafetai foi i le Atua, ia, ona o lona puipuiga ia te oe ma au, ia, i lenei vaiaso i feau ma galuega, e le gata i lea faapea i totonu o aiga, ia, e faafetai ai i le Atua ona o lona agalelei ma lona alofa, ia, o lo o faaalia pea e ala i le ola ma le malosi o lo o e maua i lea aso ma lea aso, ia, e le gata foi i lea, ia, faapea lo outou auauna nei, ia, o le viiga maualuga lea e faafoi i le Atua. Faafetai foi i le Atua, ia, ua maea foi lenei aso i feau ma galuega sa feagai ai. Ou te talitonu, ia, e i ai nisi ua malolo mai i galuega, ia, e i ai foi nisi o lo o agai tonu i galuega i lenei lava itula, a, mo i latou o lo o faigaluega i le sifi po, a, ia, a o tatou ia na usu i le taeao, ia, faafetai i le Atua o lea ua toe tatou mafuta i luga o le tatou polokalama ua tatou taunuu ma iu mai aiga, ia, aua feau ma galuega. Ia, o le viiga lea e faafoi i le Atua, aua e talitonu lava lou agaga ma lou loto, a na leai le alofa lea o le Atua, a, o lo o puipuia ai tatou i lea aso ma lea aso, ia, se manu e tatou te le faapenei i lenei itula, a, ia, ae faafetai i le Atua i lona agalelei ma lona alofa. O lea ia, o le viiga lena e faafoi i le Atua, ia, ona o mea silisili ua ia faia mo oe ma au, ia, i lenei aso. Ia, lenei taimi, ia, e faatalofa atu ai le polokalama o le Jesus is the Answer Podcast. Ia, ia te oe i lenei afiafi, ia, o lenei polokalama, ia, o le polokalama, ia, ua e talaina ai le alofa ma le agalelei o le Atua, talai ai foi le suafa o manumalo o Iesu Keriso, a, i luga o le tatou polokalama. Ia, e avea lenei taimi e faatalofa atu ai le polokalama i feoi o le talalelei, i susuga i faafeagaiga, ia, o lo o faapena o lo o tulivae pea ma ma faapena ona suesue pea i le Atua ma tuuina atu o tatou tagata i le Atua. Faafetai ia outou susuga i faafeagaiga ma outou faletua ona o lo outou onosai foi ia i uiga foi ma faigata o le olaga o tagata. Ia aua talitonu e le faigofie la outou galuega. E le o se mea faigofie. E fai foi o lo outou taumafai e tausi la outou aiga, ia, a o le Ekalesia, the body of Christ, o lea, ia, e faatalofa atu ai le polokalama i lenei afiafi, ia, ia outou susuga i faafeagaiga, faafetai i la outou tatalo, faafetai i lo outou tulivae i aso uma ma tuuina atu tagata o le Atua i luma o le Atua, ina ia faapena ona ola matatau tagata i le Atua. O lea, ia, faatalofa atu le polokalama i la outou susuga i faafeagaiga, ia, o lo o salalau solo i lenei tolope o lo o tatou i ai. Ia, faamanuia atu le suafa manumalo o Iesu Keriso ia te outou. Ia, ona see atu lea o lau faatalofa, ia, i tama ma tina matutua o si o tatou atunuu. Ia ao sinasina o si o tatou atunuu, ia, o lo o i Samoa, ia, o i inei i Amerika, Niu Sila, Ausetalia, po o fea lava ua outou maua mai ai lenei polokalama, ia, faatalofa atu le polokalama o le Jesus is the Answer Podcast ia te outou i lenei afiafi. Talitonu foi, ia, o lo o outou tapuaia foi faiva o tama fanau, i le tausiga o aiga, i le agai atu i feau ma galuega. Ia, e le gata foi i lea, ia, o fanau o lo o i totonu o le vaegaau o Malo, ia, talitonu o lo o outou tapuai foi. O lea, ia, faatalofa atu le polokalama o le Jesus is the Answer Podcast, ia, ia te outou nai ou matua, tama matua ma tina matua. Faatalofa atu lau polokalama i lenei afiafi i le suafa manumalo o Iesu Keriso. E le gata i lea, ia, e te faatalofa atu i lenei afiafi, ia, i o tatou aiga, o uo ma e masani i luga o le tatou polokalama. Faamalo, faamalo le faamalolosi i lenei aso. Ia, e faatalofa atu i le polokalama i le suafa manumalo o Iesu Keriso, ia, ia te outou i lenei afiafi. Manatua, ia faamuamua le Atua i mea uma tatou te faia. Tatalo atu foi, ia, ina ia faapena ona tatou lava onosai. O a foi faamatalaga ma tala tagata, ia tatou onosai. E faamanuia le Atua ia te outou, ia, e ala i la outou tapuai, ia, ma la outou onosai. Ia, e faatalofa atu, ia, i le uso ia Kiuga Galo ma le toalua, faamanuia le Atua i lau susuga. Malo uso, alofa atu. Ia, e a mai lenei vaiaso? E a mai lou vaiaso? Ia, o lenei vaiaso, ia, matagofie lava mea uma o lenei vaiaso. Ou te fiafia o lenei vaiaso e puupuu. Ia, aua o i inei i matou i Amerika, ia, o le taeao le maso aso malolo. Ia, o le aso 4 o Iulai, the 4th of July. Ia, o aso foi ia e pāpā ai mea faapāpā, pāpā atu ai ma mea e le tatau ona pāpā. Ia, o le a foi, o le aso a taeao, ia, o le Independence Day ia. Lenei foi atunuu, ia, o lo o matou nonofo ai, le nuu o Ameleke, le mea o lo o tafe ai le susu ma le meli. Ia, e talitonu le agaga, ia, faafetai foi i lenei aso malolo ua maua ai foi se malolo, le aso a taeao. Ia, fautuaga foi mo outou, uo ma aiga, ia, tautuana, ia, ia o faalelei, tafafao faalelei, celebrate faalelei. Be careful where you go. O le vaitaimi lenei, ia, pei ona ou fai atu, o le mea lea ua i ai le Aso Fa tatou ua ese le pāpā o mea faapāpā, a ua toe pāpā atu ai ma mea e le tatau ona pāpā. Ia, o se fautuaga lena ia, ia faapena ona be careful, faaeteete i mea tou te o ai. Manaia lava le nofo a le tagata ia i lona fale filemu ai, nofonofo i le fale pe alu ifo i fafo o le fale ma makamaka i mea, ae aua le o i nofoaga vaitaimi nei ua le, ua tele mea e tutupu, tele mea ua tutupu i lenei vaitau. Ae e a foi, e ala ia tatou ona tatou faaeteete i mea tatou te tafafao ai ma mea tatou te o ai. O lea, ia manuia tele le aso 4 o Iulai, pe a oo atu ai le ola ma le malosi, pe a aulia le aso a taeao. Ia, ae faafetai i le Atua i lenei vaiaso, faafetai i le Atua ona o lona agalelei ma lona alofa foi, ia, ia te au, ia, ma lou aiga i lenei vaiaso i lona puipuiga ma lona faatasi mai ia te au. Ia i feau ma galuega i luga o auala, aua o lau galuega, ia, o luga o le auala. E usu atu lava i feluai i luga o le auala e manava ola i luga o le auala. Ia, e faafetai foi la i le Atua i la outou tatalo foi i lo outou auauna, i lenei tagata faatauvaa. Ia, malo lava, ia faafetai lava la outou nofo tatalo, faamolemole, aua ne i galo, manatua lenei polokalama i la outou talosaga. O la outou tatalo, ia, e maua ai le mafanafana a le Atua, ia, ma lona alofa ma lona agalelei, ia, i le tatou polokalama. Ia, e malie foi lava lenei vaiaso, ia, ou te talitonu, ia, ua silafia uma e le lautele, ia, o toatele o tagata, ia, e i ai foi nisi o nai tagata ua message mai ona o le tulaga foi i le lau faasoa last week Thursday, ia, ona o le foi, o le faamalamalamaina o le mea sa tatou talanoa ai, o le tagata o i ai le Atua, o le tagata e matau i le Atua, ia, e tu i le mea moni ma fai le mea moni. Ia, o lea na ou aumai ai le susuga ia Laauli e fai ma faataitaiga, a ua avea la ma mea ua tiga ai le tele o finagalo o tagata o lo o faapena o lo o vevesi nei i le mea lea e tupu nei i Samoa. Ia, o le auga ia o le faasoa e le i faapea ua faapito manu ia tasi, leai, o le faataitaiga, o le mea ia au lava ia, ou te o tu ia outou ma tou whatever is going on, o le a lo outou le mea o lo o tupu nei, leai, o au lava ia, that's how I look at the man. O le tagata e lelei le loto, e tala o le Tusi Paia, so o se tagata e sau e faiga e iloa o se tagata lelei, o se tagata kerisiano, o se tagata e alofa i le Atua, e i ai fua, e i ai fua o le olaga, e vaai ai lou olaga, e tau mai ai ituaiga tagata ma le olaga na e te ola ai. Afai o oe se tagata e se tagata lelei, o oe o se tagata faaolaina, o oe o se tagata e te alofa i le Atua, o oe foi se tagata e alofa i tagata, e le faapitoa lou alofa, e fua mai mea lelei i lou olaga. E fua mai mea lelei i lou olaga. O a la mea lelei lea? E faafefea ona iloa? Faafefea ona iloa o lo o fua mai ni mea lelei i lou olaga? E fua i lau tautala, e fua i lau savali, e fua i lau faaaloalo, e fua i lau amio, e fua mai foi i ou uiga. O lena e iloa ai o oe o le tagata o le Atua, o oe o le tagata. It doesn't matter what church you go to. It doesn't matter what church you go to. E tasi lava le Atua lea tatou te tapuai ai. A e alofa la i le Atua ma avea oe ma tagata e te matau i le Atua. Amen. E fua mai mea lelei i lou olaga. O mea e te faia na o mea lelei. A, e te taumafai e faatupu le filemu, e te taumafai e fai le mea moni. A, o le mafuaaga lena. O le mafuaaga lena na ou aumai ai le susuga ia Laauli e fai ma faataitaiga. Ina ia malamalama ai le toatele o e ua tiga o latou finagalo. Ua ou faitau, ua tele upu ma tala e talafo mai. It's okay. Aua e te popole. Ah, ou te le popole i, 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 i faamatalaga ma ni tala e fai mai. Ah. O lau a oe na aiatatau e faaali ai lou le fiafia ma a. Ae e le o e te e le taitai malamalama mea o le mea o le tino i mea o le agaga. O le isi foi na mafuaaga ou te le faaleago atu ai i faamatalaga ma because o mea o le lalolagi e le mafai ona malamalama i le mea o lo o taumafai le agaga e faaali atu. A, o le mea foi lena e maua ia te au, ia te au le loto onosai. A, ngā lau te iloa, ona e faaletino lou mafaufau. E le o faaleagaga lou mafaufau. A, Afai foi la o oe se tagata e le ola ai le Atua i le agaga, pe na o le loa o le Atua e alu le lotu i Aso Sa uma, a, tapuai i le Atua. A faaali mai lava i lou olaga na o mea sese ma mea, mea mataga e iloa mai i lou olaga, ua lava lena e faailoa mai ai le ituaiga tagata na e te i ai. A, ua lava lena e faaali mai ai o oe e le o se tagata e matau i le Atua. A, na o le tagata e matau i le Atua, ma alofa moni i le Atua. A, e fua mai le, i, le, le olaga i fua lelei. E le mafai ona fua mai ni fua lelei i se olaga o se tagata e le matau i le Atua ma fiafia e fai le tuuinanauga o le olaga. Ah, e iloa i fua o lou olaga le ituaiga tagata na i ai lou, na i ai lou tagata. So afai la na tiga lou finagalo ia te au ona o lau faaaumaia o le susuga ia Laauli e fai ma faataitaiga, faamalie atu. Ah, faamalie atu. E sili lou alu e tatalo i le Atua. Ah, alu e tatalo i le Atua ia avatu ia se oe, ia te oe se loto lelei, ma faamagalo oe i upu ma faamatalaga ua e lafoa. Ah. Sorry, o le mea ou te aka ai, o le mea ou te ofo ai, e sao lava le akala sole, e iloa lava le aulo i luga o le afi. E i ai e i tagata na ou vaai i ai, ua lauvavale mai i luga, i luga o le, o le, a, i lalo o le comment i le video lea na, na nofo repost. Ala o la Iesu. Ke vaai i upu e sau ai, ua ka faalogo atu i laka tino, sole pe magiki i laka tino, sole. Faalogo atu e pei e magiki lau tino i upu, a. A o ke kakano atu e, e foi le, e ʻoʻomi lana profile. E i ai faifeau le, le tapuaiga assembly, lea ou te i ai, i nei Amerika, e friend ma le tagata lea. Ah, e friend ma le tagata lea. A o faifeau foi nei, o faifeau e makaʻu i le Atua, ma o faifeau ua valaauina e le Atua e fai le galuega ma tausi. Faifeau ia e friend ma le tagata lea. O ou faifeau. Ah, o ou faifeau i nei i luga i San Francisco. Ah, pe ou te le lotu ai, a o, o ou faifeau ma te pulega faatasi. Ah, o faifeau uma a le Assembly e ma te pulega i nei, e taʻu e au o ou faifeau, o ou tamā faaleagaga. Lea la ou te vaai atu le tagata. Tole. E friend, Ma lau tago atu e kiliki ia mea lea i aka sole. Talofa e alii i le Atua sole ma lona. Talofa e. Ah. Talofa e i le Atua ma lana galuega. Ou te vaai atu sole, o le tagata o le Alii. O le matua tagata o le Alii. Ah, e fai o le matua o le tagata. Pu'e mai le aka o la e tu ma le Tusi Paia, pe le ue, fusiua. Ah. Ke vaai atu i isi aka la i totonu o le falesa sole la e sisii lima sole. Faafaifea ona e tagu repost le video ae fai ai mou faamatalaga mataga matuia i luga o le video. A lea e i ai ou aka i totonu o lou, lou Facebook, o oe o le tagata e, e te alu i le lotu, e te toaga i le lotu, a, e sisii ou lima. A o faamatalaga e te faia, e le o oe o se tagata e, e, e le o oe se, e le o oe se tagata o le Alii. Uso, afai ua e matamata mai le afiafi lenei, talofa e i le Atua ma lana galuega. Nga ua e toe tagu a faamataga. A, ua e toe faamataga e oe oe i luma o le lalolagi. E sili lou alu e tili lou faamatalaga na e fai. Nga o lou, man. Ae ke faamagalo ia te oe. A, aua ne i avea mea ia ma mea o le a feseai ai le a. E leai, o lau faasoa e mamā lou loto. A, a o lau faasoa foi, e le o faa, e le o faapolokikia sole o lea e fai atu. Me le leaga ai le, le omai i le Alii. A, a la e tata'i lava le loto i mea o le lalolagi. A, la e tata'i lava le loto i mea o le lalolagi. Mea la na e tupu. A, aua ne i ia i tatou le loto ita. Amen. Aua ne i ia tatou le loto ita. E ma nisi mea, leai, it's okay. Ua tatau, a ia te oe o lau a oe ngā filifiliga. A, o lau a ia te tau lenā. A, a lea ou te fai atu. Ou te ofo. A, o au mo, ou te nofo au ka ofo foi ngati. E au te nofo ala mau aka. O ngā toatele o tagata ia, a, mo tagata mai Samoa, ma tagata i o i Niu Sila ma Ausetalia. A lea e nofo atu nei le tagata, lea e nofo atu nei i Amerika le tagata o lea e talanoa atu i le Atua, a, ma fai le faataitaiga. A, pei ona ou fai atu, e le o, o le, e le, e le faamanu, a, e le, e le faapito se kali, e se, se, se kala iā, i le susuga ia Laauli. The only reason why I bring him up because o ke vaai i lona tautala. Ah, it seems like he's a good leader. Ah, he's a good leader. O le tagata e makaʻu i le Atua, taumafai e fai le mea moni. Ah, le mafuaaga lena. Ia a lo kou o lea kou lauvavale mai ma faiga faamatalaga. But it's okay. Ah, e alofa le Atua ia te oe. Ah. Ia, a o oe te le iloa la i si, si uso lea na ou vaai ai. Ah. Ah, o le tagata e sau mai Niu Sila. Ah, o le uso auauna lea e sau mai Niu Sila. Ae friend ma faifeau ou te iloa, ah, i inei iā mākou. A o aka la e pue i luga o le Facebook a le tamaloa, sole, la i totonu o le falesa la e sisii lima, uu Tusi Paia, ae vaai i tala e sau faamatala, e talanoa atu le upu a le Alii, a. A le sau, ola ni faamatalaga e fai ia au, sole. Ia, alofa le Alii ia foai ia te oe le, a, le uso foi po o le uso auauna, afai o oe se aoao, ia, tatalo i le Atua e faamagalo oe, a, faamagalo oe i ngā upu, e le faapena se tautala a se tagata ua auauna i le Alii. A? Ke loa, ua laki lava olaga o au se tagata o le ola i mea o le lalolagi. A, ma faia ma, ma fiafia i mea o le lalolagi ma, ma i ai le loto na le kea, ua leva ona ou tago e post atu oe i luga. Ae faafetai i le Atua, o lea ia au le loto onosai ma le loto le, e, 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 o, e, o le faiga o le olaga. A, e faiga lena o le olaga. O le auso, faafetai, alu e tatalo i le Alii, faafetai i le Alii. Ia, ou te le i faia lena tulaga e faamakana ai oe ma faamaasiasi ai oe ma lou aiga i luga. You know, that's not, e le faapena o tagata o le Alii. That's why e le i aku tele, tele sau manatu ia te oe ma fai ni tulaga e, e faamaina ai oe. Ah, pau le mea, alu e tokuli ma tatalo i le Alii. Faamalie foi oe le uso. Faamalie foi oe le uso pe afai ua kiga sou finagalo ona o lou faaaogaina o Laauli e fai ma example o le mo mea o le tagata o lo o ola i le Atua, a, a, e fua mai mea lelei i le olaga. A, afai la ua tiga ai lou, lou loto, e mafai lava ona ou faaaogaina oe. Pe afai ou te malamalama, ou te iloa o oe o le tagata moni e te alofa i le Atua, ua mafai lea ona faaaoga oe i se taimi i luga o le tatou faasoa. Ia, a o lea, ia, o outou uma, ia, ia maua, oo foi o, you know, our friends on Facebook, ia, toatele foi o nai uo fou foi o lo o follow mai i luga o le tatou Facebook, ia, aua tou te ano i ai, a. Pau le mea, tatalo, tulivae i le Atua ia maua uma e tatou Samoa le, le fealofani. A, alofa le isi ia le isi. Aua foi ne i avea mea o tutupu mai Samoa me la a, la a vevesi ai o tatou aiga ma o tatou tagata. A, tusa o la e vevesi lava tatou, tusa o lea e vevesi lava ia supporter o, o faiupufai nei. Ae le o i ai ma se isi o tagata ia i totonu o le faiupufai nei ua popole mai ia tatou. Tala ma le moi. Le tala ma le moi. Amen. E, e, e vevesi lava le au supporter. Ae matuai le popole lava tagata ia i A o le mea lea, ia tou nofo malamalama, a, ia tatou ia supporter, ia tatou nofo malamalama, a, nofo malamalama, ia faaeteete foi, faaeteete aua e vevesi ai tatou, ia, a o la e manuia ai Amen. Ia, o mea na na tupu nei vaiaso i lou vaavaai atu, ia, ese foi lava uiga o tagata, ia, e leai se mea o i ai. A, o le mea ou te fai atu ai, ia, e, o, o, o tagata le vevesi, o lea e nofo atu nei i Amerika, a, o lea ua outou tagatagai mai, ia, o lo outou auauna nei e nofo i inei i Amerika, a, o lo o talaia le upu a le Atua i luga o tapega faiilagi, a, faia talai le mea moni, a, talai le suafa manumalo o Iesu Keriso. Ia, a o lea ua tou le malilie, ua tou le fiafia mai i, ia, aua le maʻimaua lou taimi, a, vei le mamao le mea e nofo atu ai lou Omai e tatou te mafuta, a, omai e tatou te mafuta ma tatou faalogologo i le upu a le Atua, a, aua ne i avea ia, ia, ia polokiki i Samoa ma mea o le a tele mai ai ma kalafo mai ngā faamatalaga, a, ae pau le mea ia alofa le Atua ia, ia foai atu ia te oe se loto lelei, a, loto alofa, a, alofa mai ia au, sau i luga e tatou te mafuta, a, pe na e palauvale ia te au, sau i luga e tatou te mafuta. Atonu e aoga le polokalame e galue atu ai le agaga o le Atua ia te oe, a. O le taimi nei, ua le toe aoga toe vevesi i ia mea, a. Pau le mea, o le pisi o le tagata ia, a, e faasaosao le ola mo le Atua. A, o le taimi lenei, ua tatau ona tatou pisa e ave le ola i le Atua ma talia Iesu. A, tusa o lea e pepesi ma o lea e pisa ma vevesi tatou i, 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 i mea ia e tutupu mai Samoa. Ae galo ia outou, ua tatau ona o e ave le ola i le Atua. A, tatau ona ave le faamuamua e fai le mea e tatau ona fai muamua. A, O le ave o lou ola i le Atua, ma talia Iesu. Vaai lou olaga po o le mea ua e sao i luma o le Atua. Vaai lou olaga, vaai lou aiga ma lou fanau po o le mea ua tou faamaoni i le Atua, po o le mea ua tau, po o le mea ua talia Iesu e avea ma alii ma faaola ia te oe le tama ma le tinā ma le fanau. A, o le mea lena e tatau ona ave muamua i ai lau faamuamua. A o le mea lea ua i ai, pei ua tele ina alu le ulu ma le tele ina alu le mafaufau i mea o le polokiki lea e vevesi ai nei, ae galo ai le Atua. Galo ai le mea e tatau ona fai. A oo mai la le maliu ia te oe, a, a oo mai la le maliu ia te oe le aso lenei, ae pau lava le mea lea e te pisi ai o lou faavevesi i mea o le polokiki, a, ma e faamuamua le mea o le polokiki, ae galo ai lou alu e ave lou, lou olaga ma fai, ma fai se mea lelei mo lou olaga ia talia Iesu e avea ma ou faaola. Ae uma le afiafi lenei, a, lenei po ae tupu se faalavelave ia oe e maliu. O le fesili, o le fea mea e iu i ai lou ola? O le fea mea e alu i ai lou agaga? A? E o lou uiga, e te alu atu e lua fai polokiki ma le tiapolo i le Seoli. A? O le taimi lenei, this is the time for you to worry about what's gonna happen tomorrow. So in order for you to be in heaven, ave lou faamuamua i le Atua. A, vaai po o le mea ua ola mai le fua, ua pe ua fua mai le agaga o le, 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 le olaga lelei mai le Atua i lou olaga. A, vaai, e le alu se isi i le lagi i se polokiki. A, e le alu se isi i le lagi i se polokiki. E le alu foi se isi i le lagi i mea ia, a, i tagata ia e te paloka ai. O le paloka, e uma nei uma. Alu muamua e ave lou ola i le Atua. A, ma talia Iesu e avea ma ou alii ma ou faaola. Na e sau loa laia e te e fai mea. Ave muamua. O mai take oe ave muamua tatou ola i le Atua. A. Manua na e te ola. Manua le ta te malolosi. A. Ave lou faamuamua i le mea e tatau ona ave ai lou faamuamua. A. Tuu mea ia e mulimuli mai e fai mulimuli. Ae vaai lava le tagata ia i le tagata ma lona aiga, po o le mea ua ola mo le Atua. A. E lua lava mea o lo o faatali mai ia te oe ma au, pe a uma atu le ola, le olaga nei. A, o le ola e faavavau ma le malaia e Seoli. Mea na e lua. Fesili ifo la oe i le afiafi lenei, ma mafaufau ia te oe, o le fea mea e iu ai lou, lou agaga pe a uma atu le olaga lenei? A. Amen. Pe ke makamaka mai le taimi nei pe po o le a le ituaiga tapuaiga na e tapuai ai. A, pe ke lokaiki, assembly, pope, mamoga, whatever church you go to, a leai Iesu, a e le taliā Iesu i lou loto ma lou finagalo, ma e savali ma e fai le finagalo o le Atua, a, a uma atu le soifuaga lenei e te alu i le ola e faavavau. Pe afai e te ola mo Iesu, pe afai e te talia Iesu. O le taimi lenei, it's not about your church anymore. Right now, it's all about Jesus. It's all about accepting Jesus in your heart. Amen. And follow him. Ma fai le finagalo o Iesu. Amen. Afai e te le talitonu iā Iesu, Afai e te le talitonu o Iesu e te le, e le sao ai le ola e faavavau, faamalie atu ia te oe le uso. A, aua le pe loa oe. Aua le pe loa oe le ituaiga tapuaiga lena. Leai o Iesu o le Alii Faaola. A, o Iesu lea lea na maliu i luga o le satauro ona o oe ma au. A, Afai e te matamata mai le afiafi nei e le o, e, e le o ola oe mo Iesu. A, taimi nei, tulivae ifo lava oe i le mea lena e te i ai, tatalo i le Atua. A, tatalo i le Atua, faamagalo oe. A, talia Iesu i totonu o lou loto. A, ma e sau e ave lou ola. Na sau e ave lou ola i le Atua. O mea o le lalolagi, ua le toe aoga. A, e te ola i loa i le agaga. Amen. E te talia loa Iesu ma e faia le finagalo i le finagalo o le Atua ma e mata'u i le Atua. A, o gaiga la e te iloa ai loa lau tala lea e fai atu. O mea uma le lalolagi sa e mana'o i ai, sa e naunau i ai, o le taimi ia e te ola ai i le agaga, a, o lena e te iloa ai. Mo lapisi uma mea na ia te oe. No. Pau lava le mea lea e le o mafaufau o le fai o le finagalo o le Atua. A, ma faamaoni i le Atua ma mata'u i le Atua. Ma lou fia oo o ai le ola e faavavau le mea lea i ai. A o mea uma le lalolagi sa e fiafia ai, tuuinanauga o le olaga, a, faalialia vale o le olaga, a, o tafaoga, o fiafiaga, a, o pati ma mea uma lena, ua lapisi uma ma otaota mea na ia te oe i le taimi e te ola ai i le agaga. A, le taimi ia e te faataga ai le agaga o le Atua i totonu o lou loto, o gaiga e makala ai lou vaai faaleagaga. A, e oo i lau faalogo ua matala. Oo i upu e te tautala ai, ua sui upu e te tautala ai. E oo i lou amio, ua sui lou amio. A? Amen. Ia, e le i amata le tatou faasoa. Ia, ae faafetai. Faafetai i le Atua. Ah, oh, pau le ua tuu mai o le agaga. Ah. A lea la ua alu atu ai ma le tatou faasoa. Ah. Ia, o le tatou faasoa la i lenei afiafi, lea ua tatou vaai i mea ua tutupu, a, i totonu o aiga, totonu o nuu, a, totonu o ekalesia, a, o totonu o atunuu tetele ma atunuu laiti. Le gata i lea faapea se tatou atunuu o Samoa. A, ua, ua i ai feseseaiga. A, ua i ai feseseaiga i totonu o aiga. Ua i ai feseseaiga i totonu o matua ma fanau. O uso mo latou, o, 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 o tuagane mo latou tuafafine. Totonu o fale faigaluega, totonu o nuu, o totonu o faalapotopotoga, a, o totonu o Malo taitasi, ua i ai feseseaiga. A o nei feseseaiga, e i ai lava itu e lua. E i ai le tu lelei ma le tu tetee. Amen. I mea ia tutupu mai taimi nei o le lalolagi. A o le tagata e o lo o ola i le Atua ma taua o fanau o atalii ma afafine o le Atua. E tatau lava ona fai le amiotonu. Amen. E tatau lava ona fai le amiotonu. O le tagata foi o le fanau a le Atua, e tatau ona fai le mea sao. O le fanau foi a le Atua, e mata'u i le Atua. O le mata'u foi lena i le Atua, e tu ai i le fai le mea moni, ah, ma e leai foi se fefe i le loto. O a la feseeseiga e tupu mai? O a foi faamatalaga o tala e fai mai ia te oe, le tagata o le Atua, aua te popole. Aua e te popole. Amen. Aua na fai mai Iesu, amuia. Ah. Amuia e faifai mai ai tala o tagata. Amuia e faasau, e sauāina ona o ia. Amen. O lea la la tatou faitau mai le tusi lea la a maua mai ai le tatou faamalosi. Ah. Le tusi a Mataio lona mataupu e 3. Oi, tusi a Mataio e 5 a o lona fuaiupu e 3 seia oo 11. Ah. O le faaamuia a Iesu. Ah. O le faaamuia a Iesu o le tagata e ah, e auauna ia te ia ma faia le finagalo o le Atua ma le tagata e i ai le onosai. Ah. Ma le tagata e alofa moni i le Atua. Le Mataio e 5, fuaiupu e 3, seia oo 11. Fai mai, amuia e matitiva i le agaga, auā e o latou le Malo i le lagi. 4. Amuia e faanoanoa, auā e faamafanafana i latou. 5. Amuia e agamalū, auā e fai mo latou le tofi i le nuu. 6. Amuia e fia aai ma fia inu i le amiotonu, auā e maona i latou. 7. Amuia e alolofa atu, auā e alofaina mai i latou. 8. Amuia e loto mamā, auā latou te iloa atu le Atua. 9. Amuia, amuia e faatupuina le filemu, auā e taua i latou o atalii o le Atua. 9. Amuia e sauāina, ona o le amiotonu, auā e o latou i le Malo i le lagi. Amen. 11. Amuia outou pe a latou upu leaga, mo faasauā ia te outou, ma latou tuuina pepelo, oi tua ia ina, tuu ia, a, tua ia ina, tua ia, a, tua ia ina, pepelo outou i mea leaga uma ona o a'u. Matthew 5 verse 3 to 11. Blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdoms of heaven. Blessed are those who mourn, for they will be comforted. Blessed are the meek, for they will inherit the earth. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they will be filled. Blessed are the merciful, for they will be shown mercy. Blessed are the pure in heart, they will see God. Blessed are the peacemaker, for they will be called children of God. Blessed are those who are persecuted because of righteousness, for there is the kingdom of heaven. Blessed are you when people insult you, persecute you, and falsely says all kinds of evil against you because of me. Amen. O le tatou autū la le se autū e faaautūina ai le tatou faamalosi i lenei afiafi. Ua faapea i, stand for what is right. Amen. Standing for what is right. Tū mo le mea moni. Ah. Tū mo le mea moni. Amen. Fai mai le fuaiupu e, e tolu lava ni vaega o le tatou Tusi Faitau lea na tatou faitau ai nei. Ni fuaiupu, tolu lava ni fuaiupu lea aumai ia, e tatou te talatalanoa ai i lenei afiafi. Amen. O le fuaiupu e 9, 10 ma le 11. Ah, o fuaiupu ia e tolu, o lea la a tatou faasoa ai ma tatou talatalanoa ai, ma tatou vailiili ai le taua ma le uiga moni ma le aano moni. Ua fai mai e Iesu amuia i tatou pe a tatou faia mea nei. Ah. O le fuaiupu e 9, 10 ma 11 e faapea, lea la a tatou talatalanoa i lenei afiafi. Fai mai le fuaiupu e 9, amuia e faatupuina le filemu, auā e, tua, e, auā e taua i latou o atalii o le Atua. 10. Amuia e sauāina ona o le amiotonu, auā e ō latou i le Malo o le lagi. Malo o i le lagi. 11. Amuia outou pe a latou upu leaga ma faasauā ia te outou, ma latou tuuaina, tuuaiaina pepelo outou i mea leaga uma ona o a'u. Amen. O le mea muamua, fai mai le fuaiupu e 9, faatupuina le filemu. Peacemaker. Ah. O le tagata e faatupuina le filemu, e fai mai Iesu, amuia oe. E te iloa le mea lea i lau mafaufau, e te iloa le mea lea i lau faitauina atu. A e nofo nei ma e mafaufau, o lea e fai mai Iesu, amuia, a, me i amuia oe pe a faasauaina e tagata. Amuia oe pe a tuuaiga oe i tala i mea pepelo a tagata, e tuuaina ai oe. A. Amuia foi oe pe afai ua, ua lauavale atu tagata ia te oe. A e nofo nei ma e mafaufau i ai, ma e mafaufau loloko ai. A, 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 o, e faiga le a e mafaufau ai. Pe aisea? A, o lea e fai mai tala le lalolagi iā oe. A, o lea e fai mai tala tagata iā te oe e faamatagaina ai oe. A, e kiga ai lou loto. A lea e fai mai Iesu, amuia oe. Ae a vaai la ma faalogologo i tagata o la e ola i le tino, e le fetaui. Ah. Pe afai e te le malamalama i mea o le agaga, pe afai e te le malamalama i le Atua ma e mata'u i le Atua lea tatou te auauna i ai. Tusa e faapea ifo, ke faapea ifo, ia, o a ngā mea e kiga le loto e fai mai a tala lea e pupula atu ae fai mai amuia. Ah. Tusa a e nofo mai i ina ma e palauvale mai ia te au. Ah. There is no other way i lau nofonofo ma ou matamata atu iā oe a na e fai mai au mea, mea le tatau ia te au a lou te vaai atu. Pau o le mea e oo mai, o lata tu atu loa i luga, fai loa ma, a, fai, misa loa. A lea fai mai le Atua, a lea fai mai Iesu, a, amuia e faatupuina le filemu. A, a e laku la e te tāla'i atu le finagalo o le Atua, pe te laku foi e tāla'i atu e fai atu i sou uso. A, fai atu i sou uso, onosai. A, a faapea u laku fai se mea i lou uso. A, pe te laku fai se mea sese a o se isi o lou aiga. Ae makamaka ifo ai le tou aiga a ou laku iā oe ou fai atu, uso, maua le onosai. A, maua. Tusa lea ua e alu e faatupu le filemu. A, ona lea fai mai Iesu, amuia, a, fai mai, amuia e faatupuina le filemu. Tusa la lea e te alu atu, a, lea e te alu atu e tau fai atu le filemu. Ae la te alu atu e fai, uso, aua, onosai, onosai. O le fesili, e te faalogo mai ia? A, e te faalogo mai ia? O le tali e leai, e faigata. E faigata ona e kūkū ma e vaai atu o la e fai e se isi se mea sese, pe se mea leaga i se isi o lou aiga, po o sau fanau foi. A lea fai mai Iesu, fuaiupu 9, My blessed are the peacemaker, for they were called the children of God. Lona uiga, afai o oe o le atalii ma le afafine o le Atua, ua tatau ona solomua ia te oe ma au ona faatupu le filemu. A. Afai ua e fai mai o oe o le atalii o le Atua, a e fai mai o oe o le tagata e te, e te toaga i le lotu, a, e te vivii i le Atua. Amen. Ae kupu mai se mea ae tau solomua iā oe le faakupu misa. Sole. E le o oe se atalii o le Atua. E le o oe foi se afafine o le Atua. Aisea? Leaga lea fai mai Iesu, amuia e faatupuina le filemu. Auā e taua i latou o atalii o le Atua. Lona uiga la ae makamaka mai le afiafi nei. Ae makamaka mai le afiafi nei e se tau solomua ia oe le faatupu misa. Lea ua fai mai Iesu, a, na o tagata e faatupuina le filemu, a, o fanau na o le Atua. E te iloa, e le o se mea faigofie, tala ma le moni. A, te tautala atu foi au ia aua e i ai taimi foi e oso ai a, e oso ai le tamai, tamai action a o le leai o se onosai. A, ae faafetai i le Atua, a, po o le a le tatou sese, a, ae a vaai mai le Atua ua e toe tootuli ma e toe faamagalo, a, ma e toe faatoese i le Atua, e tuu mai lava e le Atua le avanoa e faamagalo ai oe, a. E faafetai i le Atua ona o se Atua alofa le Atua lea tatou te auauna i ai. A, e le o se mea faigofie. A, o le, o le faigata ia o lenei mea, a, o le faigata ia o lenei mea o le itagia o oe e tagata. Amen. Ma faifai mai o, o tagata ia te oe ona o lou naunau e te tū ma fai le mea moni. A, o le isi ngā mea, Le isi ngā mea e fiafia ai, e iloa ai oe e, o le tagata foi ngale e te mataʻu i le Atua. E te iloa le tala moni ia. O le taimi ia e te mataʻu ai i le Atua, o le taimi foi ngā e toa ai lou loto. Ah. Ae foi ua e mataʻu i le Atua i te fefe e aua ne i e sese. E te fefe ia aua ne i e faia se mea sese i lou olaga. A. A o le mea moi ia, e le faigofie, e faigata. A. O le a foi la le taimi, o a taimi e, e faigale tupu ai, aemaise lava totonu o aiga. A. A oo foi ina vevesi le, e i ai le taimi e i ai eseesega o, tam, o le tamā ma le tinā. A. E i ai taimi e vevesi ai. E i ai taimi e vevesi ai ulugalii ona ia, e i ai feseeseiga, they have differences. A. A ia avea oe, oe tamā, po oe foi le tinā, e faatupuina le filemu. A. Aua o le mea lea e i ai nei, Toli, a oo nei ina misa le tiga ma le tama e alu atu i luga le tama, alu atu ai ma le tiga. A. Tau fetau i ai le i luga i i, a. A o tagata e fai mai e auauna i le Atua. A. Afai e te iloa e sese, fai le mea e tatau ona fai. Afai e iloa e oe le tama o na e te sese, faamolemole ia. Ah, faamolemole ia. Take it. Faailoa, talia, talia i lou loto o oe e te sese. Ah. O, le, o lou taliaina o lou sese, o lena ua e faia le mea moni. Ah. Ua na ua e faatupuina le filemu, totonu o lou aiga i le va o oe ma lou toalua. Ae le o le fai mai o lou toalua, tiga na e iloa tama o na e te sese. Tatou foi tama i isi taimi, tiga na tatou iloa e sese. A la e tatou taumafai ai ia malo le mea na e te manao ai. Ah. Amen. Tiga na e iloa e te sese. E oo foi, e le na o tama foi. Ah. Faatalofa atu i le tuafafine ia Tina. Malo lava. Thank you for tuning in. Ah, faamanuia le Atua ia te oe. Ah, tiga na iloa foi le tiga o la e sese. A la e taumafai ai ia malo. Ah. Maai, tatou o, o ulugalii, ah, tamā ma tinā, faatalofa atu i le, ia, pou, pou vi taito, faamanuia le Atua, God bless, ah, oh, you welcome Tina, ah. Kākou lea, ah, ulugalii, kākou, kākou lea o aiga ua, ua kākou, ua, ua ola le Atua i totonu o lou aiga, ah, ua avea lou aiga ma aiga e mata'u i le Atua ma auauna i le Atua. Faamolemole ia. Kau iloa le Atua i taimi te lua misa ai. Le fai mai Iesu, a, amuia e faatupuina le filemu. A, ae le o le fai mai o Iesu, ae solomua ia oulua atili e a, aua e oo foi ia au ma lou toalua. A, o le mea moni e because it happened. A, e, so, e kupu ai so se aiga, a. E ma te auauna i le Atua, ua ave ou maola i le Atua. Ae i ai le taimi e, e i ai le taimi e, e oo ai i luga o maua, a oo nei ina mapisa, e oo i luga ma leo, a. Kusa i lalo mai le taualuga o le fale, pasi atu, a. Alu toeitiiti lava tau i luga le lagi lea, le o o maloko i luga. Ae ke loa, ae fai mai Iesu, a, faatupu le filemu. A, tamā, faatupu le filemu, kogo o lou aiga. Tinā, tausitai i tamā, a, faatupu le filemu. Amen. Tonu foi o tatou nuu, a, o tatou lalafaga, a. Tatou matai o tatou o le, a, o, o, o kou e, e, e faamoemoe e vaaia le nuu ma, ma tautaiina le, i, i, le nuu ina ia lelei le nuu. A, e aua ne i tausolomua ia te outou. A, ona faatupu misa ma feseseaʻi i totonu o nuu. Aua e, e, e vaai atu ai tupulaga o le nuu, e feola ifo foi la fanau o le nuu, e fai lava le mea lea e tasi, o le misaai, o le le faaaloalo. A. Tausi le filemu. Fai le filemu. A. Fai le filemu. Aua le fefe e fai le mea sao. Amen. O lou fefe e fai le mea sao, e atili ai ona tupu ma olaola le mea pepelo. Ah. Ah. A vaai atu e sese, faasao, faatonu. Ah, aua le fefe. Pe Palemia, e ka fefe foi fe au se kala i ke upe ua. Ah, pe ke Palemia, pe ke a, a iloa oe kangaka a oe, a iloa oe lea kangaka sapora. E ke vaai atu loa taitai e faaletonu. Ka'u i le mea, ka'u ai le mea moni, faailoa i ai le mea moni, aua le fefe. Ah. E oo foi i totonu i Ekalesia. Fai le mea moni. Ah. Tū mo le mea moni. Ah. O le Atua le tatou te auauna ai. Ah. Ma Iesu le tatou te auauna ai. Ma fai mai e amuia tatou. Ah. E faamaoni. Ah. O le Atua le tatou te auauna ai e fai le mea moni. Amen. E le aoga le taua o tatou o fanau o le Atua. Ah. Ae tausolomua iā tatou ona na fai le vevesiga. Ma tausolomua iā tatou ona faatupu misa i aiga, o nuu, o lalafaga, o va o uo. Ah. Leai. O le tagata o le Atua. Ah. O fanau a le Atua, e tausolomua iā i tatou ona fai le filemu. Faatupu le filemu. Amen. Pe, me, pe fai mai kala kangaka lalolagi iā te oe, pe fai mai kala kangaka e le fiafia iā te oe, ona o lou faiga o le mea moni, faatupu pea le filemu ma fai le mea moni. Amen. Fai le mea moni. Aua tou te popole. Aua tatou te popole. O lo o au le Atua ma i tatou. Amen. Ae le fai mai Iesu e amuia oe. Afai o oe le tagata kerisiano na e te fiafia e faatupu le filemu, amuia oe sole. Matua faaamuia a oe. Auā o oe o le atalii ma le afafine o le Atua. O le fanau o le Atua e fiafia e faatupu le filemu, e le fiafia e fai ni mea leaga ma, ma faatupu ni vesiga o va o aiga ma va o uso ma tuafafine. Amen. Fai mai le, fai mai le Salamo e 34, fuaiupu e 14, seia oo 17. Fai mai le fai Salamo o Tavita. Salamo lena e 34, fuaiupu e 14, seia oo 17. Fai mai, fai mai le fuaiupu 14. Inā alo ese ia i mea leaga, a ia fai mea lelei. Inā, oi, inā saili atu ia i le filemu ma tausisi i ai. Turn from evil and do good. Seek peace and pursue it. Ah. Fai mai, ia tatou alo ese mai ma mea leaga. Ia tatou alo ese mai ma mea sesē. Ia tatou alo ese mai ma mea pepelo. Ah. A ia tatou fai le filemu. Ah. Mai ia tatou saili le filemu ma tausisi i ai. Fuaiupu 15. O fofoga o le Alii o lo o faasaga i e amiotonu, e liliu mai foi foi ona taliga ia i latou i latou alaga. The eyes of the Lord are on the righteous, and his ears are attentive to their cry. Fai mai Iesu, amuia e e faatupu le filemu, e taua i latou le whanau o le Atua. Ah. A lea fai mai foi ma le fuaiupu 15, fai mai, o fofoga o le Alii, o lo o faasaga i e amiotonu, e liliu mai foi ona taliga i latou alaga. O le a la si tatou mea e fai? Ah, whanau o le Atua. O le a la le mea o le a tatou popole i ai? O le a le mea o le a tatou popole ai i mea o le lalolagi? O le a mea o le a tatou popole ai i tala a le lalolagi e fai mai ia te oe? O le a mea o le a tatou popole ai? Ah, i le tau faafefe mai o le lalolagi ia te oe, fai le mea moni. Ah, fai le mea moni ma le amiotonu o le Atua. Faatupu le filemu, o le mea moni lena. Ma le faamaoni lena o le Atua na e te faia. Ah. Fai mai e faasaga mai le Atua i fofoga o le Alii ia te oe. Ia te oe lea e faia le, le amiotonu. Ah. E faalogo mai foi taliga o le Atua i lou alaga atu. Ah, God is so good. Ah. Ah. Fuaiupu 16, fai mai, a o fofoga o le Alii. Faalogo mai, ah. A o fofoga o le Alii. E faasaga i le fai amio leaga, ina ia tineia le faa ma faamanatuina o i latou ai le lalolagi. Faapalagi la le manaia le faapalagi. Fai mai, but the face of the Lord is against those who do evil, to blot out their names from earth. E mele ave lou taulaga pati i le Atua i lenei afiafi. Amen. Le fai mai, fai mai, o foliga o le Atua, o le upu le sau i, against. But the face of the Lord is against. Afai o oe le te fiafia e talafo faamatalaga leaga, a, i auauna a le Atua, ma talafo tala i tagata o le whanau a le Atua, aua ne i galo ia te oe, le fai mai le Tusi Paia, a, fai mai, the face of God, of the Lord is against those who do evil. Ah. Oe le fiafia, oe le fiafia e fai le, fai le mea lea o le, ah, o le faaaloalo i, i auauna a le Atua. Ah, le faaaloalo i, i tagata o le Atua. Ah, fai tala matagā i whanau o le Atua. Fai tala le, le mafaufau i auauna a le Atua, ma tagata o le Atua. Ke loa, la e alo mai fofoga o le Atua ia te oe. Afai o oe le ke faia le olaga lea, ma le mea lea, ua ai ua oo se taimi ua e fiu e tatalo, ke fiu e tatalo i le Alii faamolemole, maomia lou fesoasoani, ae ke lou vaai, ke vaai atu, e le o tali mai le Atua. That's the reason why. That's the reason why. Ah. O lou le faaaloalo i auauna a le Atua ma talafo faamatalaga, ah, aua ne i galo ia te outou. O mea nei o auauna faafeagaiga o, o auauna a le Atua. Po o le a se ituaiga ekalesia, Kaiki, Pope, Aso Fiku, a, se i faamanino atu lava le mea lea. Faifeau Assembly, faifeau Kaiki, faifeau Pope, faifeau Mamoga, a, faifeau po o le a le faifeau. Aua ne i galo ia te outou. A. E taua loa le tagata o le faifeau. O lona uiga o le auauna a le Atua. Lea ua tatou vaai i le Tusi Paia. Vagana ai, o se faifeau e le talitonu i le Atua ma fai le amiotonu a le Atua, e leai la, e vaese oe ma le mea lena. E vaese oe, e vaese oe. Faamalulu atu. A. O auauna a le Atua. O sui vaaia lea o le Atua i le lalolagi lenei. Aua ne i galo ia te outou. Po o ai lava le faifeau, pe sese, pe sao. You gotta be careful what you say. You gotta be careful what you say to a man of God. Either he's right or wrong, you gotta be careful. Respect the man of God. Tala ma le moni. Vagana ia le faifeau e le o fiafia e fai le amiotonu o le Atua. A, ma ua alo ese ma, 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 ma le finagalo o le Atua ma fai le amiotonu o le Atua. Faamolemole atu. Amen. Te tatalo i le Atua. Ia e maua se loto faamaoni i le Atua. O lea tatou, a, tatou, i tatou faaeteete o tatou faamatalaga e ave i auauna a le Atua. No matter what church. A. Afai o lo o laugaina ai le upu a le Atua i lea lotu ma lea lotu ma lea lotu. A. I le faifeau. He's the man of God. Afai e kiga pe ika lou loto i le Atua, o i, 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 i le faifeau, tatalo i le Atua. Tatalo i le Atua. Ah, God will handle the pastor, not you. Afai e tiga lou loto, aua ne i e lafoa se faamatalaga leaga i le faifeau. Afai e te alofa ia te oe ma lou toalua ma lou whanau, respect the man of God. Amen. Pe ona ou fai atu, pe sese le faifeau, pe sao, faaeteete o tatou faamatalaga i talafo i le faifeau. Aua ne i galo ia te outou, o faifeau ua uma ona tofia e le Atua e fai ma ona sui, ua i ai foi le faauuga a le Atua i faifeau uma. O lea, ia tatou mataala. Ia tatou mataala. Amen. O le Atua, e tio ma le faifeau. Not you, not me. Amen. Ia, o sina ou faalatalata atu na ma faalamalama atu le vaega lea, ina ia tatou loa faaaloalo, ia tatou loa tausi le va, a, le va o oe ma le auauna a le Atua. Pei ona ou fai atu, God will deal with the pastor. Pe sese la le faifeau, pe sao, pe te le agree foi i mea le fai mai ai le faifeau, aua ne i e, aua, don't cross that line. Ah. Don't cross that line. Let God handle your pastor. Deal with your pastor, not you. A e tiga lou loto, ave i le Atua, tatalo i le Atua, tuuina mai ia te oe se loto lelei ma tali ou manaoga, ma tali mai mea na e te le o fiafia ai. Amen. Viia le Atua. O lea, le fai mai le fuaiupu 16, mai o fofoga o le Alii, o lo o faasaga, e le faasaga i e amio leaga. A, afai o na e te faia le amio le lelei, a, e te le o faia amio tonu a le Atua. E le o oe o se atalii po o se afafine o le Atua, e le o oe se tagata e te mata'u i le Atua, e le o oe se tagata e le o talia Iesu e avea ma alii ma faaola. O oe la lea e fai mai i le fuaiupu 16 lea. Oh. Fai mai. But the face of the Lord is against those who do evil. Oh. To blot out their names from the earth. Oi sole. Ia a ka'u loa le blot out their names from the earth lona uiga matuai le ko se te fealuai fua. Matuai leai a mo oe. Fuaiupu 17. A, fuaiupu 17. A. Fai mai, ua alaga e ua amiotonu, ona faafofoga mai ai lea o le Alii. Ua ia laveai mai foi ia te i latou ai o latou puapuaga uma. Ah. Fai mai, the righteous cry out, and the Lord hear them. He delivers from He deliver them from all their trouble they cry. Tātou tangata Kerisiano. Oh. Lea, le, o le, o le tusi lea la toe tau atu lea e maua mai ai le mea lea. Ah. O le Salamo e 34. Ah, Salamo e 34. Fuaiupu e 17, fuaiupu e 14, seia oo i le 17. Ah. Le tatalo ma le faafetai a ai foi a Kavika na ave i le Atua. Ina ua faasao mai Kavika i le mea lea na he pretend like somebody. Alu e faitau, ah, alu faitau na e malamalama ai la ia. Na le fai le tatou faasoa. Ah, e ke malamalama e sili lava lou alu e ke sailiili. E ke malamalama ai foi oe ia i le upu a le Atua. Ah, e tuu atu foi e le Atua ia upu, ah, i le faauigaga ese foi le mea e ke faitaua i lau a oe sailiiliga. Ah, le Mataio lena, ah, le Mataio e, o i le Salamo e 34, fuaiupu e 14 ma le tau 17. Ah. Lea la e fai mai. Ah, fai mai. Fai mai, a, alaga atu, tātou nei o tagata faaolaina. Ah. This is why I'm keep saying, aua ne o tātou popole i mea o le lalolagi e fai mai ia te oe. Ah. Aua foi e te fefe i mea o le lalolagi. Ah. Don't fear man, but fear God. Ah. Afai e te fefe i tangata, lona uiga, ua faasili ia te oe lou fefe i tangata, i lou fefe i le Atua. A le, tatu, a le afiafi nei, fai mai le Atua, ah, fai mai o le alaga atu o le tagata amiotonu, ah, e fofoga mai ai le Alii, e faafofoga mai le Alii. Tatou la tagata kerisiano, aua ne i o tatou fefe fai le amiotonu. Ah, aua ne i o tatou alo ese mai ma le faiga o le amiotonu. Fai le amiotonu o le Atua. Aua ne i o tatou fefe fai le amiotonu ona o le lalolagi, ona o tala, ona o, o, o lou aiga, ona o le pule sauā. Fai pea le amiotonu. O lo o au le Atua ma oe ma a'u, tagata kerisiano, a, tagata o lo o manao e fai le amiotonu, a, tagata e le i ai se fefe i le loko, a. La e fai mai, ua alaga e ua amiotonu, ona faafofoga mai ai lea o le Alii, ua ia laveai mai foi ia te i latou ai o latou puapuaga uma. Mea lea o lou fai atu ai, tatou tagata kerisiano, tagata faaolaina, tagata faaolaina moni, tagata e mata'u i le Atua, aua le fefe. A, aua le fefe e faafofoga mai lou le Atua i lou tagi atu ma lou alaga atu ia te ia. E laveai e le Atua oe ma a'u tagata amiotonu. Tagata o lo o manao e fai le amiotonu. Leai se fefe, na o le toa o le loto e fai le finagalo o le Atua ma talai le finagalo o Iesu Keriso. Amen. Lua. A, faatalofa atu foi i le uso ia Fuaau. Malo uso. A, o le lua, fuaiupu e lua, e manatu e lua. Fuaiupu na e sau le fuaiupu e 10 a. Le tusi a tatou tusi faitau o le Oi, o mo i latou ua faatoa turn in mai totonu o le tatou polokalama, ia, o le tatou tusi faitau o le Mataio e 5, a o lona mataupu, oi, Mataio e 5, a o lona fuaiupu e 3 seia oo i le 11. Ia, ae tolu ni fuaiupu o lo o aumai e tatou te faasoa i lenei afiafi, e maua na i le fuaiupu 9, 10 ma le 11. Amen. Fuaiupu lena e tolu lena o lo o tatou faasoa ai ma tatou faamalosi ai i lenei afiafi mo i tatou o lo o ta susu mai i totonu o le tatou polokalama. Faafetai tele i la outou faatasi mai i le tatou polokalama. Faamanuia le Atua i lau faalogologo. Amen. A e sau foi, faamolemole, faa a la e tauga le upu. Aua le faa faaletino lou faalogo ma lou mafaufau. A, tatala lou faalogo faaleagaga ma lou mafaufau faale. Faataga le agaga paia i totonu o lou loto ina ia faafaigofie ona faamalamalama lona finagalo i lenei afiafi i lou loto ma lou finagalo. Amen. Lua, o le fuaiupu lena e 10. A, o le sauaina ona o le amiotonu. Persecute, persecute and righteousness. Fai mai le fuaiupu e 10. Amuia e sauaina ona o le amiotonu, auā e o latou le Malo o le lagi. Blessed are those who persecute because of righteousness, for there is the kingdoms of heaven. Oh. Fai mai Iesu, amuia, amuia oe ma au, ua sauaina, ah, ona o le amiotonu. Aua ne i galo ia te oe ma au. Na uia foi e Iesu Keriso le ala lea. Ah. E oo lava i le Alii Faaola, na faifai ai tala tagata. Amen. Na oo lava i le tatou Alii Faaola, na tuufeago ai tagata, ah, ma tuuaina i mea sese ma mea pepelo. Ah. Talofa e iā Iesu. E oo foi la i soo o Iesu. They all went through. O lea la le na fai ai loa le tala lea a Iesu. Faamanatu ia te oe ma au, whanau o le Atua. Amuia oe pe afai e faasauāina oe i le amiotonu. Amen. O le fesili. Aisea mea e amuia ai le tagata o faasauāina ona o le faiga o le amiotonu? E a foi ona o le mea tonu lava lea? A, o le mea tonu lava lea na oo ai Iesu i luga o le satauro. A, ona o le sauāina, ona o le tuuaiga, a, i mea sese ma mea pepelo a tagata, a lea na manumalo ai. A lea na manumalo ai le Iesu Keriso i luga o le satauro. O lea, amuia oe pe afai o lo o e sauāina, a, i upu ma tala a tagata, ona o le faiga o le amiotonu a le Atua. Aua e fai mo oe le Malo i le lagi. Blessed are those who are persecuted because of righteousness, for there is the kingdom of heaven. Oh. Amen. Aua ne i galo iā tatou, na oo le Alii Faaola i le satauro, ona o le sauaina e tagata, tuuaina e tagata. Ah, le manatu faamaualuga o tagata. A o tagata uma ia na manao e ave le, ah, e faasatauro Iesu, o tagata o le lotu. Ah, o tagata fai tofi o le lotu. Ah, e solomua ai tagata o le lotu. Na faasa, manao e faasatauro Iesu. Ah. O le mea foi lea, totonu o tatou ekalesia, aua ne i tausolomua ia te outou. Ah, totonu o tatou lotu ma totonu o tatou ekalesia, aua ne i tausolomua ia i tatou. Ne toe nofo lava ma toe faataulo, faasataulo nisi o uso kerisiano. Ke ano aka, because it happened. Ah, it happened. Amen. E isi ka ngaka e loloku. Ah. Ala e ika le isi kangaka i le isi kangaka. Kuso o la e o i kokogo o le malumalu o paia le Atua e tapuai. Ah. Mavivii i le Atua. A o le loko, la e ika i le isi kangaka la e ku mai le isi piko. Aua ne i galo iā tatou tagata kerisiano. Ah. Aua ne i faapea o tatou kerisiano uma. Ah. Ngai i ai lea ia te oe le mea nga e ke, e ke ika loa i le isi tagata kerisiano. Ma e faasakauloina le isi tagata kerisiano. O lona uiga e le o se mea mai le Atua. Ah. Amen. E, e, e tau mai ai, so se taimi a e oo ai se loko ika ia te oe i nisi o uso kerisiano. Ah. Aua ne i galo ia te oe is not from God. Ka so le Atua, o le whanau a le Atua, e le tatau ona e i ai se loto o ita i totonu o le loto. Aisea? Ae foi na e afio i le Agaga Paia o le Atua. Afai la e alu atu le Agaga Paia e vaai atu o na e kiga mai lou loto ia te au. Ah, te fiu e toe faalogologo le Agaga Paia ua leai se isi. Nga la e loa e le Agaga Paia. O le a le aoga e te sau e kaukau i te alofa i le Atua? O le a le aoga e te sau e fai le amiotonu a le Atua? Ah. Ma e taumafai e fai le amiotonu i le mea la e tupu mai fafo o le lalolagi. A lea e te ita le tagata le, ah, lea e te lua tapuai faatasi atu i le Atua. Lea e te ita i lou uso lea e taua o le, ah, o le uso ia Keriso. E le fia alu atu le Agaga Paia ia te oe uso. E le fia alu atu le Agaga Paia i totonu o lou loto. Ah, tusa pe ke pe ua e fai ke manao e fai le amiotonu i le mea la e tupu mai Samoa. Ah, tusa pe ke fai mai ke manao e fai le amiotonu i le mea la e tupu i Samoa, pe ke taumafai e fai se amiotonu i totonu o lou aiga ia fai le mea tonu. Ah, Ae a vaai mai le agaga o le Atua ma le Alii o gae ke ika, gae le mea gae ke ika i lisi o uso. A. E maʻimau le taimi. A. O mea uma e tatau ona tatou faia, e ao ona tatou faia ia mamao tatou loto. A. O mea uma i totonu i lou loto ma lou loto, e ao ina ia mamā ma aua ne i ai ni lapisi, aua ne i ai ni mea e le tatau ona i ai i totonu o lou loto, ae ia mamā. Aisea? Ona e afio ai le Agaga Paia o le Atua. Po o le a la le tatou taumafai e fai le amiotonu? A. Taumafai e fai le amiotonu ae te ita i lou uso. E sili ona, you wasting your time. Ah. Fai le amiotonu. O le amiotonu a le Atua e te faamagaloina ai le uso uso. Ah. O le amiotonu, o lou faia o le amiotonu a le Atua, po o le a le ita mai o lou uso ia te oe, te faamagalo i lou uso. Ah. E aua alii ka te o e vivii e aua ka te o i le fale tapuai a le Atua tatou vivii i le Atua a la e te ita i le tagata la e nofo mai le isi pito. La e tiga i ai lou loto. That is not right. Ah, na e fai mai Iesu. Ah, fai mai le Atua. Faafefea ona e fai mai e te alofa ia te au, ae te ita i le tagata na e te vaai atu i ai. E faapefea la ona e, e alofa mai ia te au, ae te le vaai ia te au. O le pepelo. Oh, how can you say you love me, but you hate your brother that you see? Amen. But you say you love me that you don't see. That's a lie. Amen. E tatau ona tatou faia le amiotonu o le Atua. Ae manao e fai le amiotonu o le Atua, aua le fai ona o isi mea, ae tuu isi mea. Aua ne, te leo isi amio, aua ne e manao e taumafai e fai le amiotonu i le mea le la e tupu mai oe. Ah, ae fai muamua le amiotonu o lou olaga po o le mea ua e faia, po o le mea ua e tautua faamaoni i le Atua, po o le mea ua oe, ua avea oe ma tagata o le Atua ma tagata e mata'u i le Atua. Le mea lena e tatau ona fai muamua e oe. Pe a e manao e fai le amiotonu a le Atua, check yourself first before you go do something else. Amen. Tatou o tagata o lo o vevesi nei i mea ia tupu mai le, le polokiki i Samoa. Fai muamua le amiotonu a le Atua. Iā oe a ia. Le va o oe ma le Atua. Faatoa e alu laia e fai le amiotonu i le mea la e tupu i le Palemene. Na e alu laia e faaleo lou, a, ou manatu ma mea i nai tonu o lou loto ina ia manao e fai le mea, a, le amiotonu a le Atua i totonu ia Samoa ma lona faigamalo. O le mea lena e tatau ona fai muamua e oe. Nga e leaga o lou lea mea o lou alu e taumafai e, a, sol, tausolomua ia au ma oe, a, e tatou o, Laauli, fai le mea mo, a, o le tagata o le Atua, fai le mea, a, Tuilaepa, o le tagata e lelei, tagata ua 40 tausaga, a, tusa lea e te alu e taumafai e fai, a, ia oe lava ia, e tofu lava le tagata ia ma ona ia lagona. Afai lava e oe ae fa, ae lagona ifo lava oe i le amiotonu, a, e te, e, e, e fai e amiotonu mea Tuilaepa, that's you. Ae manao foi e amiotonu, a, o, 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 o lou, o lou vaaiga ia Laauli o le tagata amiotonu, that's you. A. A o le mea muamua e tatau ona fai, alu e fai muamua le amiotonu o oe ma le Atua, le va o oe ma le Atua. A, lea la a tatou o e vevesi e vaai po o ai e lifo i luga e tauave le Malo. A ua e le alu muamua e siaki oe. Go check yourself po o le mea ua e faia le amiotonu o le Atua. O le a? O le ave o lou ola mo le Atua. Talia Iesu e avea ma ou alii ma ou faaola, ma faia le finagalo o le Atua. Faatoa e alu laia e fai le mea moni le la e tupu mai o i le mea le la. E ke lua, a e faia le amiotonu o le Atua i lou olaga, a, e lagona foi i tagata o le lalolagi, a, lou leo, pe a e alu e taumafai e fai le amiotonu a le Atua ia tupu i o i le mea le la e tupu mai o. Afai o oe e le o se tagata e, fia, e le fiafia i le Atua, e le fiafia i mea faaleagaga, ae taumafai e te alu i o e fai lou leo i o ia fai le mea moni, e te fiu e te ee, e te fiu e tapous luga mea i le Facebook, e ta'u mai ai lelei lea ma lelei lea, e le taitai lava amanaia e tagata. Aisea? Ae foi na e le o, e, e le o ia te oe le Atua. Nga e te le o, le o faia le mea moni, le o, te le o faia le amiotonu a le Atua i le va o oe ma le Atua, i lou olaga. So e faafefea ona tatou o e gaugau ia fai mai le mea tonu, le amiotonu a le Atua i o i le mea la e tupu mai o. Ae le o amiotonu oe i le Atua. Oh. E le faafofoga. If God don't listen to you, a e le faia le amiotonu a le Atua i lou olaga, what makes you think those people's gonna hear your voice? What makes you think they gonna hear your voice and they gonna honor what your opinion is? The people is not gonna honor your opinion and they're not gonna hear your voice. Why? Ngai e te le o faia le amiotonu muamua, le amiotonu o le Atua. O le a? O le va o oe ma le Atua. Te le mafai ona tatou o e taumafai e fai le mea le la, ae le o sao muamua i i lou olaga ma le Atua. Amen. Fai mai le Salamo, le Salamo lava lea e 34 a. Le Salamo lava lea e 34. A lea la o tago e okooko mai fuaiupu o le Salamo lea e 34 le, o le fuaiupu e, o le Salamo e 34, o lona fuaiupu e 2, o le 4 ma le 6, 7 ma le 9. A. Fai mai le fuaiupu e 2, E mimita lou agaga i le Alii, e faalogologo ai i e ua puapuagatia, ona latou fiafia ai lea. I will glory, I will glory in the Lord, let that affected hear and rejoice. Fai mai, e mitamita lou agaga i le Alii, e faalogologo ai e ua puapuagatia, ona latou fiafia ai laia. God is good, ha? O le fai mai. Mai ka pika, e mikamika lou agaga i le Alii. Ah, mai ona faalogologo ai lea o e ua puapuagatia, ona latou, ah, ona latou fiafia ai laia. Ah. Afai o oe se tagata e te auauna i le Atua, o oe se tagata ua fiafia mai ai le Atua, ah, pei ona ou fai atu, ah, fai muamua le amiotonu, o le a? Lou olaga, le va o oe ma le Atua. Ona fiafia mai ai lea o tagata o le lalolagi, a, ma faatosina mai lea o agaga o tagata o le lalolagi, e fia maua, a, ma fia tofo i le manuia lea a le Atua, lea ia te oe. A oo ona faamanuia le Atua ia te oe ona o lou faia o le mea moni i le va o oe ma le Atua, a, E fai e le Atua le vavega i lou olaga e faatosina mai ai loto o ou aiga, a, o loto o ou uo, o loto o tagatanuu i lou olaga, e omai e ave o latou ola i le Atua. A, e fai mai, o e ua puapuagatia, ona latou fiafia ai laia, me ua faalogo ai tagata. Mea lea lai lea na ou fai atu, fai muamua lou va ma le Atua. Fai muamua lou va ma le Atua po o le mea ua e amiotonu, ua e faia le mea moni mo le Atua, faatoa e alu laia i o. O le taimi e te teua muamua ai lou va ma le Atua, ma e faamaoni i le Atua, ma faia le amiotonu a le Atua, a e oo ona e alu atu, A, e fai atu lou manao ma faailoa atu le finagalo o le Atua e lagona e tagata. E honor foi e tagata. Aisea? A foi ona o lea ua e faatagā le Atua e ola i totonu, a, le Agaga Paia o le Atua i totonu o lou loto, ma ua avea ai oe ma atalii ma afafine o le Atua, ua e mata'u ai i le Atua, ma ua e fiafia ai e fai le amiotonu. E faalogologo foi tagata o le lalolagi ia te oe, pe a e faamaoni ma e tumau ma e mata'u i le Atua ma fai le amiotonu a le Atua. That's all it takes. Amen. E le mafai e le lalolagi ona faasagatau mai ma manumalo ia te oe, pe afai ua e amiotonu i luma o le Atua i le va o oe ma le Atua e ala i lou olaga. E fiu lava le lalolagi e faifai mai ia te oe, a, e fiu lava la upu ma faamatalaga o le lalolagi e talafo mai ia te oe, e le kaikai lava e maila i ai. Aisea? Because you cover with the Holy Spirit of God. Amen. E fiu le lalolagi e faasagatau mai ia te oe, e le manumalo. Aisea? Ona ua ufitia oe i le Agaga Paia o le Atua. Ona ua avea oe ma atalii moni o le Atua, ma fafine moni o le Atua, ina ua e faia le amiotonu i le va o oe ma lou Atua, ma le Atua. Ma ua ola Iesu Keriso i totonu o lou loto ma lou agaga, ma ua avea oe ma malamalama i totonu o lou aiga, totonu o lou nuu, totonu o le Malo, po o fea lava le mea e te alu ai, ua fai oe ma malamalama. Aisea? Ona ua e faia le amiotonu. Amen. Fai mai, e mitamita lou agaga i le Alii, e faalogologo ai i e ua puapuagatia, ona latou fiafia ai laia. Ah. Koe titi a uma. Koe titi a uma le tatou faasoa. Ah. Pei ona ou fai atu. E le faatauvaa ia te au le upu a le Atua. Ah. E aoga ia te oe, e aoga ia te au. Aua le tatou savaliga. Le fuaiupu e 4, fai mai, Na ou saili atu i le Alii, ona tali mai ai lea o ia ia te au, ma na, ma na laveaina au i mea uma na ou fefe i ai. See? Whanau a le Atua. Oh. This is why I keep saying, ah, ia te oe le loko koa. Ia te oe le loko hoʻi le faatuatuaina le Atua i totonu o lou loto. Ah, ia ia te oe le loko koa. E te fai ai le finagalo o le Atua, ma talai ai le finagalo o le Atua. Leai se mea e te mā ai, leai se mea e te fefe ai. Aisea? Ona o lo o au le Atua ma oe. Amen. Fai mai, na ou saili atu i le Alii, ona tali mai ai lea o ia ia te au, ma na laveaina au mai i mea uma na ou fefe ai. God will there for you. Don't be afraid. Don't be scared. Don't be scared. Don't be afraid to come to spread the word of God. Don't be shy. So what? So what if they saying a lot of negative stuff about you? So what? Are you fearing people? Are you fearing men or are you fearing God? I rather fear God than fear you. Ah, fai mai e lavea ia, laveaina au e le Atua i mea uma sa ou fefe ai. So whatever you afraid of, whatever you scared of, God have your back. God will always there for you. And he will fight your battle. Ah. O le a le mea la tātou fefe ai? Ka alofa atu le uso ia Pōkaki, malo uso, alofa atu. Ah. O le a le mea la tātou fefe? Fai le finagalo o le Atua. Ko u tagata o le lalolagi e fai mai oe. It's okay. O ka lamangia. Ah, o ka lamangia. Aua ke popole i ai. O mea ai e lalolagi, se ua ka masangi ai foi. I was there. Ah, I was there. I used to it. I used to it. I didn't get anything out of it. Nothing. The whole time I thought I was a bad guy. I was, you know. But when I come to when I turned my life to God, gave my life to God, I just realized I was nothing. I was nobody. Mea no te whai atu, aua tātou te popole i mea tangata e whai mai atu oe. Aua te popole i whaamatalanga ma laua vale mai i atu oe. Whai pe oe le amiotonu. Fefe i le Atua, mata'u i le Atua, koa le loko. Ah, koa le loko. La e fai mai, e laveaiga e le Atua oe i mea e te popole ai, ma mea e te fefe ai. Amen. Ae i ai se taimi ua alu alu lau folauga, a, i lau auaunaga i le Atua, ae i ai se mea ua e popole ai ma fefe ai lou loto, tatalo i le Atua. Tatalo i le Atua. Tuu i le Atua le mea na e te fefe ai. A. Aua e te fefe i tatalo i le Atua e ave mea na e te fefe ai. Let him know. Let God know what you afraid of. Even though he already know, but he wants to hear you. E fia faalogo mai le Atua iā te oe. Amen. Ke loa. O le vaitaimi lenei, e le o oe o se tagata o le Atua pe afai e te fefe. You're not the son or the daughter of God if you scared, if you afraid of the world. Oh. A foi o le fefe lena, o le fefe lena ua e le faia ai le amiotonu. O le leaga lena o le fefe. O le leaga lena o le fefe, ua e te le faia ai le amiotonu a le Atua. A lea fai mai, e le aveaiga e le Atua oe. Ah. I mea uma e te fefe ai. Fai mai, Mai na a valaau atu lenei tagata ua tigaina, ona fofoga mai ai lea o le Alii, ma na faaola ia te ia. Oh, no, no, not that one. Sorry. Yeah. Matitiva e ua mata'u ia te ia, fuaiupu e 9, a. O outou nā o tagata paia, ia outou matata'u i le Alii, auā e leai se mea e mativa ai e ua matata'u ia te ia. Fear the Lord, you his holy people, for those who fear him lack nothing. Ua e vaai e? Ah. E ese le fai mai na laveaina a'u i mea uma na ou fefe i ai. A lea koe faifai mai, e tatau ona e makaʻu i le Atua. Ke loa le mea, ke loa le mea lea ua ou iloa nei. O le vaitaimi nei i Samoa, lea la ua talanoa atu lava au ia i Samoa, because o au o le Samoa, o oe o le Samoa. E i ai foi lau atatau ou te talanoa ai ia Samoa, both Samoa, Samoa i Sisifo ma Samoa i Sasae. O le vaitaimi lenei, ua faigata Samoa o le vaitaimi lenei. Ah, ua faigata, e oo foi i nei, oo foi i nei Amerika i tagata Samoa i nei Amerika. O Niu Sila foi, Ausetalia, po o fea lava. Ae faasilisili lava sau tala i Samoa. O le faigata le taimi nei iā Samoa, ua sola le makaʻu i le Atua. Mea moni lava ma le faamaoni. O le mea lea ua tupu i Samoa, ua sola le makaʻu i le Atua. Meaning, ua le toe i ai se makaʻu o tagata Samoa i le Atua. Aisea? Tatou vaai i mea ia ua tutupu mai i Samoa. O mea sa tatou le vaai ai i vaitaimi la, lea ua fou le tatou vaai i le taimi lenei. O le a? O nai fanau teine. O uso ma tuafafine o tinā ua faasauaina. O le fasi o tagata. O le pule i le ola. Aemaise fualaau faasaina. That's how, to me, I know the fear of God is not in Samoa no more. Ua le koe makaka'u tagata i le Atua e pei o le mea na i ai. A na makaka'u tagata Samoa i le taimi nei i le Atua, e leai ni mea faapea e tutupu mai. Not too long ago, I think it was yesterday, a 15 years old girl, a taxi driver, pick her up, take her, and raped her. Na tupu muamua ni mea faapea i aso la. Na tutupu ni mea muamua faapea a o ola o tatou tuaa. Nope. A 15 years old. E le i ai se toa se i se loto se Samoa i vaitaimi na e fai ni mea faapea. Aisea? Ae foi e makaʻu i le Atua. E makaʻu i le Atua. E iloa le Atua. E talitonu i le Atua. A o le a le mea lea ua i ai nei? Pei e mea fua. Amen. Pei e mea fua. Why? Ua tele le focus a kākou i mea politiki. Not enough time with God. Le a le mea lea e vevesi ai le tupulaga o le vaitaimi nei i luga o kapega faiilagi? Including the government. Politic. Did this ever happen before? No. O mea uma na faalagolago i le Atua. O mea uma o faaiuga, o mea uma na fai e Samoa i vaitaimi la, o le tatalo i le Atua. A o le a le taimi nei? Ua fai i le poto, ua fai i le atamai, ua fai i le malosi. Sola. Sola le makaʻu i le Atua iā Samoa. Mea na e i ai le talitonu o lou loto. O le tagata lea la faatuina mai e le Atua e taitaiina Samoa, o le tagata e makaʻu i le Atua. Ma o le tagata foi lea is gonna bring back the old ways. The old ways that Samoa used to be. O lea, faamuamua le Atua i mea uma. Toe aumai le makaʻu i le Atua i totonu iā Samoa. Even us i nei atunuu i fafo. Ia tatou makakaʻu i le Atua. Aua foi nei tausolomua iā tatou ona faatupu le vevesi. A ia tausolomua iā tatou fesoasoani i Samoa, fai le amiotonu a le Atua ma makaʻu i le Atua. Po o a mea e tutupu mai Samoa, let them be, a o tatou i atunuu nei, i atunuu i fafo, ia tatou maua le fealofani, tatou galulue pe eseese faiupufai, pe eseese tagata e palota ai, we need to come together. We need to come together. E tatau ona tatou omai faatasi. Avea tatou ma tagata e fesoasoani iā Samoa ina toe faafoi le makaʻu a le Atua i totonu iā Samoa. A ia amata mai iā tatou. Start from us. Afai e tatou te alofa i tatou aiga i Samoa, afai e tatou te alofa i tatou fanau i Samoa, tatou makakaʻu i le Atua, tatou nei i atunuu i fafo, tatou galulue faatasi, fai se mea lelei mo Samoa. Ae le o le vevesi mai i Samoa, ae toe vevesi atu ai ma tatou i nei. No! O le faamoemoega o mea uma i Samoa, e faalagolago ia i tatou lea i nei i atunuu mamao. Amen. Please. Tatou makakaʻu i le Atua. Tatou matatao i le Atua ona tatou vaai laia i le faamanuiaga a le Atua i totonu ia Samoa. Amata mai i taitai o le Malo, gata i taitai o Malo, o Ekalesia, o faifeau, o nuu, ia tatau ona tatou toe foi i le Atua. Tatou foi i le Atua. Toe faafoi mai le matau i le Atua i totonu ia Samoa. A le matau lele i le Atua lea ua tele ai mea. Ah, tele ai mea ia tutupu mai Samoa. Tuu ia lava nisi mea. A o nai o tatou fanau. Tuu tatou fanau, alo ma tupulaga a Samoa i le Atua. Ia tausolomua i tatou nei, the generation we have right now, tatou ia nei ua oo mai i tatou taimi, ia tausolomua i tatou ona tatou matau i le Atua. Fai tatou ma faataitaiga o tatou fanau o lo o ola mai. Ae a omai tatou fanau feola mai vaai mai le le veseseaiga lea e fai ma mea nei e tutupu, e le toe iu o tatou fanau i se lelei. Fai le amiotonu a le Atua. Matau i le Atua. Ah. Fai mai, outou na o tagata paia, ia outou matatau i le Alii, auā e leai se mea e mativa ai e matatau iā te ia. Fear the Lord, you his holy people, for those who fear him lack nothing. Amen. Tatou matatau i le Atua. Fai le mea moni. Fai le mea moni i le va o oe ma lou olaga ma le Atua. Fai se leleiga o oe ma lou aiga. Fai le amiotonu a le Atua. Faaali le amiotonu a le Atua i totonu o lou aiga. Tama, faaali e oe le amiotonu. Amata ia te oe ona fai le amiotonu i le va o oe ma le Atua, ona folo atu lea o lou toalua ma lau fanau. Matai o aiga taitasi, fai le amiotonu a le Atua. Taitai lou aiga i le amiotonu a le Atua. Tonu o Ekalesia, lagolago le auauna a le Atua. Faamaoni e galue i tua i le auauna a le Atua. Aua ne i faia oe ma e faatupu le faafitauli i totonu o le Ekalesia a le Atua. Lagolago le auauna a le Atua. Fai le faamaoni a le Atua i totonu o le Ekalesia. O a galuega, o a mea ua tofia ai oe, fai ma le faamaoni. Ae aua ne i faia ma le tomumu. Amen. Fai mai, fear God. Matau i le Atua. Ke loa oe a kākou matau i le Atua. E fiu tiapolo e taumafai e aumai mea sese ia te oe e te tago e fai. E le taitai maluelue ai lou loto ma lou mafaufau. Aisea? Ae foi ua malosi lou matau i le Atua. O le mea lena lea ua toatele na tupu ai mea sese ma mea leaga e tutupu. Ona lea, ona ua faigofie na sau le tiapolo i totonu i lou loto ma lou mafaufau. Aisea? Ona ua leai se matau i le Atua i totonu o lou loto ma lou mafaufau. Fear God. Fai mai le fuaiupu e 3 lena le faamanuia a Iesu. Fai mai. Ma le fuaiupu mulimuli foi lena. Amuia outou pe a latou upuleagaina ma faasauaina ia te outou, ma latou tuuina pepelo outou i mea tuuaiaina pepelo outou i mea leaga uma ona o au. Oh, blessed are you when people insult you, persecute you, falsely say all kind of evil against you because of me. Oh. Fai mai, amuia oe pe afai ua faasauāina oe, upuleagaina oe, tuuaina leaga oe i mea sesē ma mea pepelo, ona o au. O ia, o Iesu Keriso. Amen. Tatou tagata Kerisiano, fai le finagalo o le Atua. Talai le finagalo o Iesu Keriso, fai le, fai le mea sao. Ah. Aua e te popole i tala tagata, o mea e fai mai ia te oe, o mea e taumafaufau e tagata e tuuaia ai oe. Fai pea le faamaoni e le Atua. Fai mai Iesu, amuia oe. My brothers and my sister, e le o foi fua, ah, e le o o lo o faaalu lelei, ah, e aoga le, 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 le a foi, lou galue i le galuega a le Atua. Ah, fai mai Iesu e amuia oe. Pe kuaʻiga oe pe fai mea leaga mai tagata ia te oe. Ae ke faia pea le finagalo o le Atua ma fai le mea moni ma ku le mea moni. Amuia oe. Amuia oe lo o faia le mea moni. Amuia oe o lo o e taumafai e fai le finagalo o le Atua ma talaʻi le tala a le Atua ma le finagalo o Iesu Keriso, a o lo o e onosaʻi pea ma e tausi le filemu. A, fai mai Iesu, amuia oe. Amen. Amuia oe, amuia au. Pe uma ai lou soifua ona o lou manao e fai le mea moni, a, amuia oe. Amen. Jesus said, bless. Ah. Jesus said, bless you. Oh. The one who persecute, the one who false say all the evil stuff because of him. Jesus say, bless you, the one who tried to do the right thing for God. Tagata o lo o tū i le mea moni, taumafai e fai i le mea moni auā se manuia o le nuu, aiga ma le ekalesia. So o le a la le finagalo o tagata e fai mai ia, po o a foi ni latou foi manatu ia te oe, aua te popole ai. Aua te popole ai. Popole oe i le Atua. Ia aua ne i ai se se o oe ma le Atua i le va o oe ma le Atua. That's all you need to worry about. But everything that come from the left, the right, front of you, from the back of you, don't worry about it. Let God handle it. Amen. E taui mai ai le Alii le taui lelei mo i tātou uma. Oh. Aua tātou ke popole. E taui mai ai le Atua mea lelei mo oe ma au ona o lo tātou onosaʻi, ona o lo tātou faatuatua i le Atua, ona o lo tātou alolofa i le Atua, ona o lo tātou taumafai e fai le amiotonu ma le finagalo o le Atua, ma le tātou mataʻu i le Atua. E tauia e le Atua. Mataio e 5, a, le tatou tusi fai, Mataio e 5, lona fuaiupu 12, faauma ai le tatou faasoa i lenei afiafi. Ia outou olioli ma fiafia lava, auā o i le lagi lo outou taui e tele, auā na faapea ona latou faasauā i perofeta e na muamua ia te outou. Rejoice and be glad, because great is your reward in heaven. For in the same way they persecute the prophet who were before you. A le kauiga. Oh. O le kauiga le mea o le tagata e manao e fai le mea moni, ma e le fefe e fai le mea moni, ma e le fefe, a, e fai le finagalo ma talai Iesu i le lalolagi. A, o le kauiga, o lou oo i le ola e faavavau. A. Pei ona ou fai atu, a e taumafai e fai se mea moni mo le Atua, a, pe ka manao e amata ona fai se mea amiotonu, ia fai muamua le amiotonu le va o oe ma le Atua. Po o le mea ua sao lou olaga ma le finagalo o le Atua. And then the rest, God will be there for you and show you everything. E faaalia foi le amiotonu o le Atua i mea e te faia. Pe afai ua e faia muamua le amiotonu o le Atua i le va o oe ma Iesu Keriso. O mea i tua atu ma mea e tutupu i luma atu, e faaalia e le Atua i le lalolagi. Ma e iloa foi e le lalolagi ua e faia le amiotonu o le Atua e ala mai fua o lou olaga, o fua o lou tautala, o fua o lou faalogo, o fua o lou amio, o fua o lau savali, o fua i mea e te faia, ua atagia mai ai le amiotonu o le Atua i lou olaga. O lea, o le tatou faamalosi lena i lenei afiafi. Faafetai i le Atua i lona finagalo faaalia i lenei afiafi e ala i lona upu faasoa i lenei afiafi. E tumau le viiga ma le faafetai ma le faaneetaga i le Atua ona o lona finagalo ua faaalia i lenei afiafi. Thank you a uso Toeleu. Kai a uso, faamanuia le Atua ia te oe uso i le toalua ma le afafine. God bless you brother. Thank you. Ah, o le viiga ma le faafetai lena i le Atua. Le augani o le tatou polokalama i lenei afiafi Samoa. We need to bring the fear of God in Samoa. Because o le taimi nei, ua sola le mata'u i le Atua mai totonu o Samoa. We need a leader that honor God, fear God, love God. To lead Samoa. Tatou tatalo tuuina atu Samoa i o tatou talosaga ina ia tatou maua se taitai e mata'u i le Atua, e alofa i le Atua, ma faia le amiotonu a le Atua. O le tagata lena o lo o maomia ona taitaiina Samoa ina ia faamuamua Samoa i mea, faamuamua le Atua i mea uma, ona faaalia lea o le amiotonu a le Atua i totonu ia Samoa ma toe liligi mai faamanuiaga i totonu ia Samoa. O le a tafia ese uma mea leaga ma mea sese ma mea palapala ma mea eleelea ma mea e le tatau ona tupu i totonu i Samoa e le Atua pe afai e toe faafoi mai le mata'u i le Atua i totonu i Samoa. E ala ia te oe tagata Samoa ma a'u Samoa. Ia tatau ona faamuamua ona tatou tausi muamua le amiotonu le va o i tatou ma le Atua. Ma fai le amiotonu a le Atua, ma mata'u i le Atua, ona tatou vaai laia i le faamanuiaga a le Atua i totonu ia Samoa. O lea, faamanuia tele le Atua i lenei afiafi, faafetai i le Atua, ia, i lona finagalo faaalia i lenei afiafi e ala i le tatou faamalosi. Lea ia, ia, i ai le Agaga Paia o le Atua ina ia faataga le Agaga Paia i totonu o lou loto ina ia faamalamalama i lou loto ma lou finagalo lona upu, ina ia faapena ona malamalama lou tagata ma e talia lona finagalo i lou loto. Afai e te le o talia Iesu e avea ma ou alii ma ou faaola, ae le o, if you don't have no relationship with Jesus, it's the time. Taimi lenei e te tulivae ai i totonu, po o fea lava le mea lena e te i ai, totonu o lou maota, totonu o lou taavale, totonu o fale faigaluega, or whatever where you at. Tatalo i le Atua. Tatalo i le Atua ma e faapea atu ia Iesu Keriso, afio mai i totonu o lou loto. Faamagalo au i tagata agasala. O ou sese, o ou faaletonu ou te tuuina atu ia te oe Iesu Keriso. Faamagalo ia te au. Ua ou iloa lou sese, ua ou malamalama i lau upu, ma ua ou talia oe i lenei afiafi e avea ma ou alii ma ou faaola. Afio mai oe le Atua i totonu o lou loto. In the name of Jesus, amen. Pau lava lena o lou tatalo. E fiafia ma olioli agelu o le Atua ina ua e salamo ma ua e talia Iesu e avea ma ou alii ma ou faaola. A uma ona e tatalo i le Atua ma talia Iesu, fai loa le amiotonu a le Atua. O le a? Alo ese mai mea o le lalolagi. Alo ese ma tui nanauga o le lalolagi. O a mea o lo o faigata ia te oe ona vaese, sikaleki, o le pia, fualaau faasaina, ua na o le Atua na te mafaia ona suia. Ua na o le Atua e mafai ona vaesea mai lou tino ma toe faamama lou tino ma vaese le galala na i totonu o lou tino ae ua toe faafouina. I was one of them. O au o le molimau ola a le Atua. Me mea o le tagata ai ka paa. Le pe le sikaleki. Ua na o le Atua na ou faalagolago ai. Agapogi i le Atua. Ma faamaoni i lou agapogi i le Atua, ma e faamaoni ua e manao e sui lou ola ma avatu lou ola i le Atua. A e te vaai laia e pai mai le agaga o Iesu ma faasaoloto oe ma puapuaga ma faigata lena ia te oe. O lea, faamanuia le Atua i lenei afiafi. God bless you. Ia, kākou i nei Amerika, ia, manatua, be careful, tomorrow is the 4th of July. You know, a lot of things happen now. You know, everything is pop now, like fireworks, and sometimes it sound like a fireworks, and it's not a firework, it's a gun. So we have to be careful. Before you go anywhere tomorrow night, you know, kakalo i le Atua e puipui oe ma lou aiga. Ah, you know, the devil ua sau a le tiapolo i so o se mea. O lea, faamanuia le aso fa. Happy 4th of July tomorrow. May God be with you, all my families and my friends, and all who came on a thank you, welcome for on our program. You know, Jesus loves you, and Jesus is the answer for your needs and whatever you struggle with. Jesus is the answer. O lea, faamanuia le Atua i lenei afiafi, tatou faasisilaaga ia manatua le tatou polokalama i le aso Toanai. This coming up Saturday, la ou taumafai e fai se tatou faataunuu tatou polokalama i le aso Toanai. Ia ia faamanuia tele lava le Atua i lenei afiafi, ia manuia ia toe vaega o lenei afiafi, faatasi atu le Atua. Ia okay, kakai a uso Pokaki, alofa atu foi i te oe le uso, ia vili mai pe a uma le tatou polokalama, faamolemole. Ia, i le suafa manumalo o Iesu Keriso lea, ia ou te faatofa e good night atu i le boss o le tatou polokalama, le tuafafine ia Fina. Fina, have a good night. God bless you and we love you. O lea, ia, ia Faamanuia tele lava le Atua o le tatou polokalama i le Aso Toonai, o le taimi, o le itula e le itula e 6. Le itula e 6 le tatou polokalama i le Aso Toonai nei, pe a oo atu ai le ola ma le malosi. Ia, i le Aso Toonai. O lea, ia, ia manuia tele lenei po, ia faatasi le Atua ma outou, in the name of Jesus, tatou feiloai i le Aso Toonai, Suafa Iesu, Amene. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no.